Чаа, амыр-менди, эргим хүндүлүг чонувус, «Ишкинниң аалчызы» деп дамчыдылганың база ээлчеглиг үндүрүлгезин база эгелээр-дир бис. Бис ам бо келгеш, черле элээн малчын аалдарны кезип, харын-даа ам боттарывыс аалчы болуп, мында чоруп тур бис. Ам бо-даа Барыын-Хемчик кожууннуң кончуг чараш ындыг чурумалдыг, хөй мал долган Эдегей Шыгы деп черде база келгеш, ооң кыдыында аалда кончуг чүгүрүк шилги аъттың ээзи, ам хөй чоннуң ам адын дыңнаан боор чүве-дир ийин але. Ам бодун база орта көрбейн барган боор, адын таныыр боор, бодун-даа танывас боор, чамдык ындыг чылгычыларны. Ынчангаш ам хөй чоннуң дыңнааны, билири, наадымнарга ам ийи дакпыр тиилекчи, Чадаана чарыштарының база хөй дакпыр тиилекчизи, республиканың хөй дакпыр аът чарыжынга тиилекчизи Күжүгет Мендикей Шевер-оолович. Чаа, эки чазап орар-ла ыйнаан. Ийе, эки. Амыр-менди. Амыр-менди. Бо час, кыш чогум эки-ле кыш болду але. Ийе, кыш эки. Час арай кончуг берге час болуп тур, хат-шуурганныг. Мал-маганның күжү кандыг чүве-дир, чогум кышты эки ашкаш. Эки ашкаш, ам тогбайн, ажырбайн тур. Мал-мул оолдаашкыны кандыг чүве-дир? Эки чоруп тур мал-мул чүве-ле. Чаа, ам кандыг-даа ындыг «Ишкинниң аалчызы» деп дамчыдылганы тырттыргаш, черле аалчының болза, ам бо-даа мен аалчылап келген мен, ынчангаш силерниң ам ук-төөгүңерни, ам чери-чуртуңарны ам шупту билир-ле болгай, черле Барыын-Хемчик кожууннуң Хөнделең деп. Черле харын чуртуңарны база чугаалап, ук-төөгүңерни, ада-иеңерни таныштырып көрүңерем, акым, чаа. Че, ачам, авам биле ачам черле Хөнделең улустар. Ачам хөй чылдарда совхозка бригадирлеп, ынчаар ажылдап чораан кижи. Авам база школага башкылап чораан, алгебра башкызы. Ам ол ада-иеңерниң кандыг мал-маганы черле турган де? Ийе, ол ачамның авазының хою, мынча анаа черле турган, авамның база. Ам черле ындыг мал-маган деп чүвеге база кижи сонуургалдыг боор, сонуургавас боор, сонуургавас боор-ла. Силерниң ам таварылгаңарда кандыг-дыр черле, миннип кээриңерде-ле? Мал-маганга сонуургал, ылаңгыя аът-мал, чылгы малга сонуургал. Ийе, бис бичии тургаш миннип кээш-ле черле ол аът-уут өртеп, аът чавыдактап, инектеп-анактап, ынчап өзүп кээн мен. Ынчалдыр кадарчылап, хой-хай дозуп. Чаа, чогум ол чаан-на. Ийе, ынчап сонуургал оттуп, сонуургал оттуп, малчыннап, ынчап чоруй берген. Чогум ана малчыннаарындан аңгыда ындыг мергежил шенээн силер бе, өскээр ындыг? Чок. Ынчаар өөренип шеневээн мен. Чүгле мал-ла. Чүгле мал, ийе. Ындыг-дыр ам, чылгы малды сонуургап, аът-хөлдү чарыштырып, бүгү назында ынчап кээрге черле элээн эртем-шиди боттуң эскериглери-биле элээн сайзырап кээр-дир бе азы ындыг сүмелеп турар улуг кижилер база турган бе черле, аътты, чижээ, аътты соодарын кымдан өөренип алган дээн хевирлиг айтырыг дийин. Ол эки айтырыг-дыр. Че, ол чүве ам мындыг чорду, кижи хөй чарыштырып-чуштуруп чорааш, чарыштырыышкыннарга таваржып, тиилелгеге-даа тапсып чорааштың, ынчалдыр чуртталгага ынчаар кээр чүве-дир ийин ол. Но баштайгы чарыштырыышкыннарга таварышкаш, ийе, оон кандыгыл? Сагыш-бодал өскерлип. Сагыш-бодал өскерлип, база муңгараар сен ам. Оон ол чүвең эки чорду, ол чарыштырыышкын деп чүвең тиилелгеге кээр. Чаа, боданып-баданып тургаш черле. Дорт шуут тиилелгелер кээп эгелээн болза, кижи ол хирени бодавас-ла болгай-ла. Чок. Чүгле хөй чарыштырыышкын херек чорду. Ынчангаш ам силерниң ам кончуг Гавруша деп шилги аът бар-ла болгай черле. Бир кезек үеде республиканы база шуут дуй базып турган аът. Бис ам, мээң бир дугаар ол кончуг шилги аътты көрген чүвем Чадаана чарыжынга, ана аът-даа шаппайн тургаш, ана эш-өөрүм-биле бады бергеш, ам кыдыындан ынчап, ам аныяк эрлер ынчап аът чарыжын көөр боор чүве ийик. Ийе. Көөр бергеш, көөрүмге, бир ана шилги аът ана хамык малдың кыдыындан эртип алгаш, бадылаткан. А мээң бодалымда болза ам кезек када ам шуут чаа бергеш, ам бир-ле черге орар-ла дийин бо деп-ле. Ам танывас турган турган ынчан. Оон шуут көрүп баар болурувус, көрүп баар болурувус, ол шуут финиш чоокшулаан, тудуп дам барган Олчаан бир дугаар кире берген, ынчан шуут магадап, силерниң ол чылгы аъдыңарны бир дугаар аңаа көрген кижи-дир мен ол. Ынчангаш ам ол аъттың төөгүзүн ам черле элээн чугаалажыр-ла бис. Силерниң холуңарга канчаан келген, кым шилээн, черле элээн аътты черле чаа делгередир. Ам ол аът ынчан ол соңгаар-саңгаартан аъттар моранчык нептереңгей кээп берген үелер-дир, ол шуут черле шииледир кээп берген. Каш чыл? Ол ам 2000 чылдар. 13, 2000 чылдардан ол чеди. Оон аъды-бут садып аар дээш-ле ынчалдыр хам оолдар эдер болгаш-ла, соңгаар акша Чаваккаан ынчаар чоруп тургаш, Райков суурга баргаштың, Валера деп турар бир ындыг хакас кижи-биле таныжып алдывыс, ашак кижи чорду. Оон ол бажыңында чалаан бисти. Бажыңынга баарывыска, шайлап-шуйлаан бис, даштын көөрүвүске, ийи кулунчак турар. Бирээзи Радаарның оглу, бирээзи Арбакештиң оглу деп. Оон ол база кончуг аскырлар болуп турар ол. Ийе, чистокровный аскырлар-дыр ол Арбакеш биле Радаар. Оон кулунчактарның бирээзин садар сен бе дээривиске, шуут ынавас дээн кижиң. Бо калчан чилге кулунчакты көөрүвүске, шала ындыг багай кулунчак. Бо багай кулунчааңны бээр сен бе дээривиске, база хей, ынавас кижиң. Ынаар шуут көрбеңер дээр. Оон ынчап-мынчап эдержип, үнчүп-киржип-ле, аай-дер ынчап чоруп турган бис. Чылдар эртер, садаар эвес, ол аът ынчаарда ам 3 хар чеде берген. 3 хар чеде бергенде, ол аътты ап ал, оглум деп, мени оглум дээр кижи деп берген. Оон чеде бээримге, ханы өртээн эмчилээри болза 100 000 акша дийин деп. Ийе, ынчан өртектиг болза ам дыка хөй акша. Ийе, оон мен дыка хөй акша тыппас мен, ачайым, өске-өске саатта сен янчы-чүү деп турган мен. Оон халаска чүдүрүп бериптим ийин. Черле ам бээйн дээштиң. Оон маа келгеш төлептивис, база кижи деп чүве кончуг-ла өйде чок чүве көрдүм. Ол ындыг кончуг аът безин албайн турар, аны өске акшалыкка берийт деп. Оон соонда шуут ам эмдик ол мал, шуут эмдик, өөретпээн, ийе. Ам былаажырыңарга черле өөретпээдивис. Бодуң өөредип аар сен, тыва ындыг обычай-биле дээш ынчаар чугаалап тур. Оон ол аътты халаска чүдүрүп ажаап-ла келдивис, маа кээривиске, чүгүрүм арын-нүүрү кончуг-ла коян, бир ийиниң аъдын халаска ап берип өстүрүп каан аъдын дээш. Маа мал-мул чугаагаш, дораан акшазын берип, көмүстең амыраан дээр ийин. Ында кончуг көрдү, ам ол мээң оглум сен ам дээш, өөнүң иштинге чугаалап турган дээш. Ам ол кижи бар бе? Бар. Ам мал-маганнар база бар бе кижиниң? Ындыг мал-маган база бар. Ам база мен ынчап турган дээр. Оглумну шуут база үндүр согайн мен деп турган дээр-ле кижиң. Ам бирээни бергеш, ам бирээни бергеш деп турган дээр. Ам бир дагжадыйн деп турган дээр-ле. Оон маа эккеп аарыңарга, черле кандыг аажы-чаңы, ам чылгы аътты хөөрежип турар. Оон эккеп алгаш, 7 айның кончуг изиинде тайгага өөреттивис. Өөреткен дуңмам эр мунган, көңгүс мөгбээн, бажын силгип-силгип, ынчап халып турар ачыран. Оон ынчаар чайын өөреткештиң, ынчаар мунуп чайлааш, келир чылында-ла бо Барумнуң район наадымында салырывыска шекпээрге эртип келдим. Чаваазында, ийе. 4 харлыында. 4 харлыында эртип кээн. Оон амырааш, наадымга алгаш салырывыска, 29 чоор бе азы 21 дугаар келген чоор оглум аа. Үндүрүптерге, кезек када дөртке чордум дээр. Ол ынчаарда ол кончуг аъттар, Ураган, Араган деп аъттар турган дийин. Ол аъттарның соңгай чораан. Чадаанада чениң аъды эрткен ол наадымда. Сыппайның чаваазы эрткен, чавааларга дорг чаваа. 20 ажыг дугаарында келген. Ийе, ынчаар келген, ийе. Ам оон соонда улаштыр ам чарыштарны. Оон 4 харлыында ынчаар чарышкан, оон өсекпээш, кыштадыр азырап-узурап, мунуп-манып, белеткенип кыштааш, 13 чылдың чазынында Чадаанага шаварыска эртип калды. Ам улуг аъттарже кире. Улуг аъттарже кире берген, ийе. 5 харлыг тургаш, да? 5 харлыг тургаш, ийе. Чадаананың улуг чарыжынга, да? Улуг чарыжынга, ийе. Оон база бүзүренчиг-даа эвес, аът-бут эртпейн чораан черле шуут дүштү-ле ашкаш, база дег берге чор дийин, база анаа бөдүүн чартап чораан кижи. Машина-мушнаны база берген, ынчан ол Приора берген. Чөөн чиктеп каан. Эккен эртен аът эрткен, ат-алдар-даа келген. Ийе. Шаңнал-мактал, улуг шаңнал-мактал-даа келген. Шуут. Ол кезек үени канчаар эртер боор-дур черле? Хан шуут мегеже кылдыр бодап-бадап, анаа ындыг шуут азы дүжүм чүве деп бодап, шуут анаа чиктиг кылдыр ынчаар эрттиин, ол чүве шуут кайгамчык. Оон ам хөй чарыштарга эрткен ол-ла? Ооң соонда хөй чарыштар эрткен, ийе. Кезек када. Ол-ла чылдың, 13 чылдың наадымы Тес-Хемге болуп турган. Ынаар база бадырган бис. Оон база кыдыындан ындыг акы-дуңма, черле эш-өөрүнүң кижир-кажыр улустар база аъттан эртипкен, машина-мушнаны алган ам часкы чарышка, улус ынчап турар. Черле кончуг чүгүрүк аът-тыр бо, белеткээн херээ чок. Анаа халыыр аът шей бо, чүү-чүү деп турар. Ындыг чүве-дир аа дээштиң. Тес-Хемге чеде бергеш, чарыштырарывыска, шуут бажыңга халып-халып келгештиң, финиш хензиг ырактап каанда олурупту. Ам оглумну шуут хак-хак дээримге, ынчап турар. Хак деп чүңүл ачай деп, бичии кижи олурупкан аъттың хол-ла үрели-ле каай деп тур. Хыйланып турган дээр-ле ол-ла. Ийе, алды дугаар кирип келди ийин. Байза алган бис алды дугаар наадымда. Оон дег берге черге таварышкан мен, ол муңгарап-маңгарап, хомудап. Ындыг деп кижи каяа турар бо черле. Че, шей, кижи черле ам аъдын белеткеп аар шей, анаа улус чугаазын деп, черле чүгүрүк аът деп аът каяа турар черле. Анаа-ла шуут дег аарышкылыг, долгада аарышкылыг чол болган. Ол-дур, ол бир наадымда ынчаар аштырып каанывыс мелегейивис-биле. Ооң соонда кандыг наадымнарга? Ооң соонда шуут черле челээн бис кызып, шуут уйгу-чыдын чок кызып тургаш, ол алды катап эрттирип каан бис наадым, Чадаана-Чудаананың дүгүрезинге. Чадаанага дөрт катап болуп турар. Ийе. Чадаананың дөрт наадымга ийи-ле ол-ла. Ийе. Ам Чадаанага дөрт катап эрттирбес турган бо аътты ам. Ам бис ындыг шей бис, тыва улус черле ам ол аът дээрге адаан ам наадымга эртип каан чаваа, часкы чарышка эртип каан чаваа, 5 харда шилчип, дараазында чылында улуг аъттарда кирер апаар. Ол ынчап баар артазында шуут черле ындыг кижилер аразынга дидир-дидир чугаалар эгелээр чүве. Ам бо чазын Чадаанага кайы кожуун аъды эртер чүвел, Барыын аъды эртер чүве бе азы Улуг-Хем аъды эртер чүве бе азы Чеди-Хөл аъды эртер чүве бе дээштиң ындыг айтырыглар салып эгелээр чүве, ындыг айыылдыг. Ам шуут коргуп-каргып, ам чарыштырбаска база ындыг чер бе ам дээш, бир ана ындыг. Ам шала өрттенип база. Ийе, өрттенип база турар сен, шуут ол ындыг чүвелер эгелээш, ынчаар чарыштырып каапты дейн. Ам ооң соонда белеткели чогум кандыг, мен ооң мурнунда дыңнааным, машина-биле кыдыынга, белеткел үезинде кыдыынга машина-биле чорааш, бичии эртиптер база хожок аът дээр-ле какка чыдыптар. Ийе, ол ындыг аът чер, ынчалдыр адаанзырак ындыг, ол дужааштыр халдыргала хей. Оон оглум база алгыра бээр, ол аът ченче чоокшулаваңар дээр. Ынчаар соонга ынчап чоруп турдувус. Ам оглуң дем, оглуңарның ол кончуг үе, ол аъттаныр үези. Ол чүве шуут кайгамчык. Ол черле ынчаар хамык чүве аайлашкан хевирлиг. Ол оолдуң аъттаныр үези кылдыр база өзүп келген, ол аът база кончуг үезинде чедип келген. Шупту ынчаар аайлажы берген ол үе, ол кезек чылдарда. Ам ол машина-балгатты наадымга-даа, хамык чүвени ап, улуг, ам ону улуг кежик дээр ийин але? Кежик, буян кежик. Наадымга аът эрттирер дээрге база мындыг тускай ындыг, тускай кижиниң сүлделиг, ындыг тускай кижиниң кылыр чедер ужурлуг ындыг чедиишкини шей. Ийе. Хөй кижи ам бүгү назында шак баш суму чергелиг черге безин эртип шыдавас ындыг кижилер турар шей база. Чаа, ам ана бо аът-хөл эртип тудуп, бо мынчап, ооң соонда ат-алдар мынчаан кээрге кандыг-дыр черле, чоннуң хамаарылгазы канчап баар-дыр? Чоок кижилерниң хамаарылгазы, анаа өске чоннуң хамаарылгазы кижиге кандыг боор-дур черле? Ам аът кончуг тергиидеп турган үеде ам эш-өөр-даа, чон-даа чон боор чүве база. Сүме-даа кадып кээр. Сүме-даа кадып кээр, айтырып-даа кээр. Сүмележип, чүү-хөөнү-даа чугаалажы бээр. Ам аът кажан ам ол черле мөңге каяа халып турар боор, аът үрелип аралып, оон кезек чылдарда аът-ут шаппайн ынчалдыр узамдыгып каарга база, кижилер база бир өске апаар-дыр але база. Шала херек калбас-даа ийин. Ийе, ындыг. Чогум черле кандыг-даа спортта бар чүве-дир мен, анаа эттен көөрүмге. Ындыг чүве-дир. Ам ол мен ооң мурнунда бир Чадаана чарыжынга көрүпкен мен, шала аскаңайып каап, чарыш соонда эртип каан дээр, оон шала аскаңайып каап турар боор. Черле бичии хол ол алсырап турган бе? Ол холу шуут, ол орус аът, мени ачам ол аъттың ээзи 3 харлыыңга дээр ындыг бичии ындыг кажааш үндүрбейн азырапкан ол аътты. өстүрүп каан. Оон ол аът 100 чазда черле багай хевирлиг аът чүве. Оон ол ынчаар маа келгеш, элээскеле, белеткел үезинде-ле холун савай базып каап тур бо кадыг черге. Шыдажып халаан ол турган ол. Ынчалдыр ол 6 катап эрттерди. Мен ам бо Дадай бо аът, кончуг аът бо шейлем. Дараазында чарышка берге-дир эвеспе деп турдум-да, дараазында база эртип каан бо-да. Ийе, ол чарыш соонда дораан анаа апаар. Оон оолдар база ынчап тур дээрлер. Ону эмнеп-амнап турган бе? Чок. Эмневээн, эмневээн-даа. Анаа кезек челеп-челеп анаа апаар аът. Ол аъттың база ындыг кончуг ол ыйнаан, ол аъттың ам сеткили-биле шуут төндүр маңнап, шак ынчаар маңнапкаш, анаа шуут бергедеп каар ынчалдыр. Бир Чадаанага бир кайы чыл ынчан бир эртип турарда, Олчаан аът тырткаш, доо ол мыя, доо ол заправка чанындан тыртып ап турган дээр-ле. Ийе, ол демирге доктааткан. Ийе, оон баткаш, эле аксын тырттырбайн, Олчаан халааш. Ам адааны чидек хөөлүг аъттың эле база. Ийе. Кижи болза кончуг ам спортта база ындыг кижи деп чугаалаар, оштаарга болза, оон характерлиг аът деп чугаалаар бе? Шуут ол чарыш чоокшулаан тудум-на шуут эрес-аразы дам барып-ла, шуут аңдаштанып-уңдаштанып, шуут куду көрүндүр, хем куду көрүп алгаш, сүүрей, кулаан сүүрей туп аштырар, шуут дег берге аът чүве черле. Анаа ынчаар төрүттүнүп кээн ындыг хевирлиг аът чүве. Ам оон мен чогум бодум ана караам-биле көрбээн мен. Мегес аъттар деп чугаалаар чек бо. Ийе. Мегес аъттар-ла дээр, хан катты казаан-на боор. Кезек ындыг үеде бөрлер чугаалажып турар. Ол Мендикей деп кижиң аъттар үнүптерге, ол шилги аъдын чедип алган турар ыйнаан. Шын старт бо бе деп айтырып турар. Аъттар элээн ырай бээрге-даа. Ындыг чүве турган бе? Турган. Ам ооң соондан салып үндүрерге, ам четкеш, эртип турган ойла. Ийе. Оглум база ынчан чаш турган, 8 харында эгелеп мунуп эгелээн чүве. Салба, ачай, салба-ла дээр чүгле ындыг чер. Салба, шуут чоор сен, аъттар үне берген. Соондан бада бээр мен дээш, ынчаар. Ол аъттың ам үндүрүптерге, скорозун ам хөй аът аразынга база ам айыылдыг неле кемде көргеп-даа. Ам ол ам бо өзүкпей сактыышкынын чугаалаар кижи база кээрге өөрер. Ыдык челни тудунупкаш, караам шиипкештиң, мойнунга чыдыптар мен дээр-ле, ожун турган мен дээр. Ам көөрге-даа чүү-даа көрбес, довурак дийин дээр, ам көвей көрзүн деп. Аяар ынчалдыр маңы оожумнап кээрге, караам ажыткаш көөрүмге, башкы аъттарда чедип кээп чоруур болчу-дур деп. А боду башкы аътка халып кээр турган хевирлиг аът. Боду халып кээр, ийе. А мен чүгле чыдыптар турган мен дээр. Ам көөрүмге-даа довурак дийин, ам чүнү көөр мен ам көргештиң-даа деп. А ожуң ам хүрежип турар-ла болгай? Ийе, хүрежир ындыг чүве болган ожум. Черле ам ол аът бажы мунуп өскен болгаш, ам хол-буду дыңзыг кижиң ол чаан ам хүрешче база кире берген ол дийин але. Ам ооң соонда, ол шилги аъттың соонда ам черле кандыгыл? Ана черле ындыг чогум аътты, өске-даа малдарны ам шаап-ла тур силер ындыг бе? Ийе, шаап тур мен. Ам байза-буйза акша. Байза-буйза база ам кирип барып каап турар. Наадымда бир бора аът 5-те кирген. Бир кара аът 4, 8-те кирген. Ам ол аът-уут эртип каан хамык ындыг кужур-кажыр дээр чүве азы кижиниң күзели дээр чүве, ындыг хамык чүвелер өжүп каан болуп турар чүве, хевири ындыг келир, ындыг ана азарттыг ындыг шуут эрес-амак ындыг келир чок хевирлиг. Херекке албас, ана кужур ханып каан хевирлиг, ана чүү дээр чүвел, ана чирик дуглап чоруп турар мөгевис болза, ана чалгаарааш ынчап чоруп турар хевирлиг. Ол кезек ындыг аът эрткен ындыг чүү дээр чүвел, сагыш-сеткил. Ону ам уже эртипкен деп турар ол. Ийе, ону эртип каапкан хевирлиг ынчап турар. Ам черле кызар деп база ынчап планнап. Ам хөй чылдар дургузунда аскыр кылдыр салып каан турган ой, ам оон-моон дыңнаарга, черле шуут ол Гаврушаның оглу деп-ле эрлер база шуут аалдап-даа ап турган боор, че садыглажып-даа турган боор, сураан дыңнаар кижи-дир бе? Ийе. Оолдары хөй бе черле республикада? Оолдары база чогум шоолуг хөй эвес. Бир ындыг Халин Сарыг деп аът турган. Ол аътка шору байза-буйза кирип эртип артып турган. Ам-даа мында ам каш харлыг-дыр ам? 17 харлыг ам. Ам-даа бо эдекте бар-ла. Бар, ийе. Ам аъттың бодун көөрүнүң бертинде Наадымның шаңналдары. Бо-дур, бо 14 чылда эрткен. 14 чылда кончуг 100, дем ол 100 чыл. Протекторат 100 чыл. Ийе. О. Чемпионат республики по конным скачкам дээн-дир. Кончуг шаңналдар. Бо Чадаана чарыжы-дыр бо. Ийе. Даайымда база мындыг шаңналдар бар чүве. Ол Чадаана. Бо чыл база Наадым-дыр, 15 чылда. Ындыг-дыр ам, чаа, ам шилги аъттың бодун база сонуургап, ам элээн 17 хар чедир улгады берген-даа болза. Ам чамдык эрлерниң кончуг чарыштырып турган аъттары дыка саадавас, көөрге-ле харын ам. Ийе. Баш дойладыпкан боор азы чок-ла болза дыштандырыпкан боор, ындыг чүве-дир. Ам бо аъттың чылдар-биле чоруур ол шейлде. Ийе. Чаа, ам аътты болза сонуургап көөлүңер, чаа. Чаа, кончуг дем орустап чугаалаарга болза, легенда, кончуг калчан шилгивис Гаврюша болду гой. Бо аъттың дугайында чүдүр? Харын бо аът харын чогум ат-алдар чок, маңнап-муңнавайн чарыштарга чер албайн турган үелеринде база мону ам ынчалдыр келир үеде кончуг чүгүрүк мал боор мал-дыр деп орта ындыг чугаалаан, ындыг көрген кижи-даа чок. Мен база чөгенип турган мен, ынчан халыыр деп-даа билбейн мен. Ийе. Мен бо каяа халыярлаан, хей аът чей деп ындыг бодалдарга турган мен база. Бодуңар ам ындыг аътты шинчилээр ындыг байдал кандыг? Чок, ындыг чүве шуут чок. Анаа ынчаар келген аът ийин ам. Анаа малды чогум чараштынар мен. Черле кончуг аът чараш боор. Ам бо чорааш, кандыг ам чарыш-чуруштар көргеш, ам аъттың дөргүзүн көргеш. Ам бо аъдымга дөмейлей көөр-дүр мен. Бо аътка дөмейлеп, улустуң аъдын база. Адыр ам даваннары мындыг, мойну сундугур дээн хевирлиг. Ийе. Мындыг демдектерин чаан көөр-даа. Ийе. Ам бо аътта бар көрден шупту дуюг-дайыг дээш, хамык дээш. Ам мындыг-мандыг келир шупту мугур-магыр аът чүве-дир бо, кырынга орап аргысы болза, дем ол кончуг чазаныкчы ындыг шевер улустар дүрбүүлеп, дарбылап, чонар-дашлаштыр чанып каан хевирлиг. Хендирбе-биле доо хокпалдай база дескилээш чыдар, соңгу даваннар шала дазайып, ийе, дээн хевирлиг ам. Ийе. Аътты чогум шинчилей бээр болза, улуг эртем хире чүве-дир але. Эртем аът болган. Ам дем Наалай Бадыхович, Сергей акывыска мындаа чаа база барган кижи мен ам бо. Алдайда база баар кижи мен, ол хевирлиг чорду ийин чогум ам. Ийи-үш аътты баглап алгаш, шинчилээр бис деп-ле турар кижи бо. Ийе. Оо, черле ындыг долганып турушканчыг. Ам бистиң черге кандыг-дыр бо, чер-чар өскелеп, ам канчаарга-даа соңгаартан келген мал шээй. Оон соонда мал кызыратпас, казыратпас кандыг-дыр эле? Чогум өрү база колдуу төрүүр боор чорду. Ам бо чаржып турган үелеринде суг болза, чылгы аскырланып тургаш, чайлааш, оон наадымда эртип каар мал чорду. Аскырланып чайлааш. Ийе, аскырланып чайлааш эртип каар мал чорду, ийе. Чамдык ындыг чон аразында кезек чугаалар база меге база болуп тур хевирлиг шээй. Ха, мен база дыңнап чораан, аскыр аът шуут хей шыдал чок, бе дерип каапкан аът шуут маңнавас, чер четпес дээш, ынчаар-ла чугаалажып бараан ийик. Ам черле шупту меге болуп турар-дыр. Ындыг-дыр ам. Сула-даа чиртип каарга, эртип каар, сула чиртпеске-даа эртип каар аът чорду. Черле маңнаар, арың. Черле маңнаар, ийе. Ам чүгле үзүлгедип, азыргадып, белеткеп, мунуп аар болза-ла, ол-ла хевирлиг аът чорду. Паш долдур суланы чип алгаш-даа халып кааптар аът. Ам бербезиңге-даа дөмей маңнап кааптар. Ам сула чивейн хей-дир, аъдың ам чүү-чүү деп. Ам дөмей халып каар аът чорду база. Сула хей-дир, хол халыңга дээр, ам хол халавыс аскаар аът-тыр бо чарыш соонда дээш. Суланы бербейн-даа шаап турдувус.